Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama athnayta 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idza radit, walakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Shadaqallahul azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, may yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid-din, atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus kepada pimpinan Pondok Pesantren Al-Mubarak, kita doakan semoga beliau dipanjangkan umur, disehatkan badan, sehingga beliau dapat melaksanakan tugas-tugasnya dengan baik. Amin, Allahumma amin. Begitu juga al-mukarramun wal muhtaramun, para aparatur negara, baik sipil ataupun militer yang berhadir pada malam hari ini, yang mana kesemuanya ini tidak bisa ulun sebutkan namanya satu persatu, akan tetapi insyaallah tidak mengurangi rasa hormat ulun kepada pian-pian seberataan. Al-mukarramun wal muhtaramun, para hadirin hadirat, para pencinta Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga para pencinta ulama, para pencinta ilmu, insyaallah Allah turunkan rahmat pada malam hari ini di Pondok Pesantren Al-Mubarak ini, insyaallah. Dan insyaallah kita akan pulang nanti tidak membawa tangan kosong. Insyaallah kita akan membawa banyak faedah daripada apa yang telah kita lakukan pada malam hari ini. Karena perkumpulan pada malam hari ini insyaallah perkumpulan yang tiada syak dan tiada ragu lagi bahwa perkumpulan ini perkumpulan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala rahmatnya. Kenapa tidak? Karena kita menyebut para ulama, para salihin itu sudah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala rahmatnya. Apalagi kalau kita menyebut nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi kita adalah Nabi akhir zaman, Nabi dan Rasul yang terafdal, ya, Nabi yang banyak Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kelebihan, yang mana kita selaku umatnya ukhrijat linnas,
ya adalah sebaik-baik umat. Ibn Ruslan mengatakan di dalam Zubatnya, wa khussa min bainihim Muhammadan falaysa ba'dahu nabiyyun abada faddalahu ala jami'i man siwa bahwa syafi'u wal habibu lil ilah. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang terafdal, yang Allah Subhanahu wa taala khususkan. Allah Subhanahu wa taala berikan kekhususiatan yang tidak diberikan kepada nabi dan rasul sebelumnya. Yang mana yang paling besar, ya, tidak ada nabi-nabi diberikan, ya, dispensasi ataupun diberikan wewenang, hanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memberikan syafaat kepada umatnya. Maka alhamdulillah kita selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah umat yang paling beruntung di jagat raya ini. Tinggal kita lagi pandai bersyukur atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita, dan kita selaku umat Nabi Muhammad berkeyakinan bahwa hari yang termulia secara mutlak itu adalah hari dilahirkannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana konsensus sudah ulama yang mengatakan bahwa hari kelahiran Nabi adalah hari yang terafdal dan termulia. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada malam hari ini kita juga memperingati haul. Ya, haul ini kalau kita telisik dari secara etimologi bahasa, kalau haul ini istilah bahasa Arab, ya, artinya haul ini waktu yang sudah genap 1 tahun, itu haul, nah, makanya kalau orang di dalam zakat itulah ada syarat-syarat orang wajib mengeluarkan zakat, ya, di antaranya nisabnya juga haulnya. Nah, haul ini familiar di kalangan kita. Kalau ngarannya haul, nah itu pasti sudah mengingat kembali, ya, seorang ulama ataupun siapa saja pada tahun setahun demikian, ya. Nah, ini ngarannya haul, ya, orang kita Banjar. Nah, haul ini, peringatan haul ini itu sudah sejak ada pada zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan haul ini bukan baru-baru kita laksanakan, tidak. Nah, ini kita, ya, mencontoh apa yang telah diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini tersebut di dalam Safinah Al-Imam Syekh Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri, bahwa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, beliau setiap 1 tahun semenjak meninggalnya para gugurnya para syuhada Uhud, Nabi kita, ya, turun dari rumah menuju ke kuburan Uhud. Nah, Nabi kita apa yang beliau lakukan? Beliau mendoakan para syuhada Uhud. Beliau yang mengucapkan salam kepada para syuhada Uhud. Nah, ini dilakukan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap tahun. Yang mana sebagaimana kita ketahui, ya, para syuhada Uhud ini merupakan, ya, pahlawan-pahlawan Islam yang sangat luar biasa, karena mereka lah yang membela Islam sehingga kita kenal, terus sehingga kita sampai sekarang ini lebih mengenal Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam peperangan Uhud itu ada beberapa, ya, sahabat Nabi kita yang gugur. Di antaranya paman Nabi kita sendiri, yaitu Hamzah Asadullah. Ini kalau kita, ya, mengingat bagaimana
para sahabat-sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka berjuang lillahi ta'ala tanpa ada pamrih. Mereka keluarkan semua apa yang mereka punya, tenaga, pikiran, juga materi. Nah kita, ya kan, lamunnya kita kadang mau menurut apa yang telah dilakukan oleh mereka tersebut, maka durhaka benar kita, ya. Nah, kita kadang mau menjunjung syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, durhaka benar kita, ya kan, durhaka benar kita. Nah, ini tersebut di dalam Tarikhul Makki, ya, ini ma'ruf di dalam tarikh pun. Para syuhada Uhud itu Allah Subhanahu wa taala nampakkan kalau mereka adalah orang-orang yang terpilih dan orang-orang yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala akan syurga. Yang Allah balas jasa-jasa mereka itu dengan syurga. Itu setelah beberapa bulan ya meninggalnya para syuhada Uhud, gugurnya para pahlawan-pahlawan Uhud, itu kota Madinah ini ditimpa suyul. Suyul itu kalau kita istilahnya banjir bandeng, ya. Nah, kalau banjir bandeng ini tanah-tanah nang habang gitu, tanah nang ada di pelihari ini terkikis, ya kan. Apalagi tanah nang ada di kota Madinah itu hanya kebanyakan daripada pasir, ya. Nah ini para syuhada Uhud ini timbulan. Itu berapa bulan kalau tidak salah riwayatnya itu sampai waktu 4 bulan setelah kejadian peristiwa gugurnya para syuhada Uhud. Setelah 4 bulan ada suyul itu. Nah ini disaksikan langsung oleh penduduk Madinah bahwa jasad-jasad mereka itu utuh bagaikan orang yang baru meninggal kemarin. Dan darahnya masih segar, ya. Ini masya Allah ada karamah Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah tunjukkan bahwa orang yang benar, bahwa orang yang membela agama Allah, mereka pasti akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah kemudian haul ini berlanjut terus sampai diteruskan sampai zaman sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Ya. Beliau meneruskan apa yang telah diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, setiap 1 tahun setelah wafatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Abu Bakar ya mengumpulkan para masyarakat yang ada di kota Madinah. Di setiap 1 tahun ya mereka berkumpul, kemudian mereka ya datang ke kubur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat mereka itu membaca suratul Kahfi, suratul Yasin, dan juga ma tayassara minal Quran. Itu dibaca. Nah ini jadi urang nang napa ngarannya? Orang nama ada akan haul, orang nang datang ke kuburan, ya kan? Nah itu daripada sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bukan sampai kepada Sayyidina Abu Bakar, terus disambung oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Nah, Sayyidina Ali juga mengumpulkan para sahabat, para penduduk Madinah. Begitu yang dilakukannya. Namun di dalam riwayat itu berbeda. Ada yang riwayat ini membaca Fatihah, membaca suratul Qaf, dan seterusnya. Walhasil membaca Al-Quran dan dihadiahkan pahalanya tadi kepada ahli kubur tersebut. Nah, ini riwayat ini dapat ulun daripada sapinahnya Al-Habib Salim bin Abdullah bin Marsyadiri, seorang ulama besar, seorang wali min awliyaillah. Nah kemudian bukan hanya sampai di sahabat, ya, Imam At-Tabi'in yaitu Hasanul Basri juga meneruskan. Ini di dalam kitab ya yang dikarang oleh Ibnu Nuaim, ya,
Nah, Hilyatul Auliya di situ disebutkan bahwa Sayyidina Imamul Tabi'in Hasanul Basri, mereka juga melanjutkan estafetnya apa yang telah dilakukan oleh Nabi kita Muhammad, apa yang telah dilakukan oleh sahabat, nah mereka lakukan lagi. Nah, sampai ke zaman kita sekarang dibawa oleh para ulama, para aulia, sampai kita wahini, kan? Nah, mana kita apabila ada orang yang meninggal, baik di kalangan siapa? Baik di kalangan keluarga ataupun tokoh ulama, kan? Nah, orang memperingati haul tadi. Jadi bukan hanya memperingati haul ini baru-baru saja tuh kada mulai zaman Bahari. Nah, berdasarkan dalil-dalil ini para ulama mengistimbatkan bahwa orang-orang yang berziarah ke kuburan, khususnya para orang tuanya, jar ulama itu lamunnya kawa menziarahi ulama itu menziarahi orang tua itu saban hari, lamunnya kada kawa seminggu sekali, kan? Nah, lamunnya kada kawa juga barangnya 6 hari sekali, kada 6 hari sekali, 5 hari sekali. Nah, disuruh kita, dan ini secara hukum diambil, diistimbatkan bahwa ini adalah perbuatan yang istihsan, perbuatan yang baik. Memang ada hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dulu pada zaman-zaman baheula itu emang kita ada dilarang. Akan tetapi sambungan hadis tadi, kalau sekarang kata Nabi kita pazuru, disuruh kita berziarah. Nah, inilah yang diamalkan oleh kita selaku ahli sunnah wal jamaah, dan tradisi ini terus kita ajarkan kepada anak-anak kita, generasi kita. Jangan sampai nanti generasi kita terkontaminasi dengan paham-paham yang tidak sepaham dengan para ulama-ulama terdahulu kita salafun shalih. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kenapa ulama itu jadi dimuliakan? Kita disuruh untuk memuliakan ulama. Kenapa demikian? Karena Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam Al-Qur'an, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Juga Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an yang lebih kepada menginikan para ulama, Kata Allah Subhanahu wa taala, innama yakhsyallaha min ibadihi al-ulama. Nah, dari dua ayat tersebut, kalau kita gali maknanya, kalau kita terus tahu apa yang tersirat di dalam ayat tersebut dan tafsir-tafsir ayat tersebut, kemudian kita bisa mengistimbatkan, mentadabburkan. Kata Allah, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hanya saja ini diawali dengan apa yang namanya hurufnya huruf adatul hasr, yang mana innama ini hasriyah. Hasriyah ini faedahnya membatasi, pembatasan, kan? Nah, hanya saja yang sempurna takut lawan Tuhan itu adalah para ulama. Kenapa jadi para ulama? Nang hanya takut lawan Tuhan tadi. Nang kayak apa orang hendak takut lawan Tuhan? Lamunnya orang tadi kada tapi tahu lawan syariat Allah, lawan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada tahu lawan apa yang telah digawi Nabi, kada tahu apa yang digawi para sahabat. Ibadatnya hanya umpat-umpatan aja. Orang mengangkat tangan juga, orang ruku juga, orang i'tidal juga, tapi kada tahu apa ini asal usulnya, kenapa ini jadi nantai ini. Nah, ini tugas ulama, Nah, yang ulama itu tahu seberataan, mulai takbiratul ihram. Kalau kenapa jadi diwajibkan takbiratul ihram? Kenapa menjadi rukun?
Kenapa kita membaca Allahu Akbar itu setiap kali kita berpindah daripada apa? Nah, rukun intiqal tadi lah. Nah, kenapa jadi kayak itu? Sabarataan itu ulama nang tahu. Ada kita membaca Allahu Akbar ya. Ya kan? Allahu Akbar, mengangkat tangan kita dengan kada juga. Ya kan? Ruku kena kita. Ruku ya tunduk benar ya. Sampai di mana ruku nang pas kita kada tahu juga. Ya kan? Sujud apa-apa anggota kita nang apa ngarannya? Nang diwajibkan kita harus menghadap kiblat. Kan tapi tahu juga kita. Iyalah. Nang tahu itu siapa? Nang tahu itu ulama. Makanya mereka tadi sembahyangnya insya Allah mendekati kekhusyuan. Karena apa? Karena mereka tadi selalu memusyahadahkan tadi. Nah, iya kan? Mengangkat takbir, ingat lawan apa nang Nabi kita menggawi. Ruku, nang kayak inilah. Karena jar Nabi, ya kan? Sallu kama ra'aitumuni usolli. Nah, ikam sembahyang ya Nabi sembahyangan ikam. Sebagaimana ikam melihat aku sembahyang. Sebagaimana ikam tahu nang kayak apa aku sembahyang. Nah, itu kalau tafsir daripada hadis itulah, takwil daripada hadis itu. Ya. Nah, hendak tahu nang kayak apa Nabi sembahyang, awalah lamunnya kada belajar lawan ulama. Langsung aja ke hadis aja. Hadis sudah di siapa? Nang membawa hadis itu siapa? Ulama. Orang wihini kan sok-sokan langsung aja ambil langsung di Quran aja. Ya Zaidunnya kada bisa. Iyalah. Nah, lalu nang payahnya ini apa ya? Menyalahkan ulama nang bahari. Dianggapnya ulama ini sudah kada apa? Nah, sudah kada apa? Sudah kada level jadinya. Dianggapnya kolot lah macam-macam. Iya kan? Nah, nang hanya sekedar pintar beriwayat benar aja. Ya kalau nah, hanya saja nang alam ulama itu nang apa? Ilmu nang bermanfaat apa? Ya, ilmu nang bermanfaat tuh ilmu nang dapat mewarisakan kita ini takutan lawan Tuhan. Takutan namanya melanggar hukum Tuhan. Takutan kalau pindah salah. Nah, nang tahu itu siapa? Model kita juga adalah kalau kita analogiakan kita nih ya kan tapi tahu di hukum-hukum undang-undang beresnya. Jangankan kita hukum-hukum undang pidana, hukum-hukum undang apa ngarannya perdata, kita kada tahu, kita kada mengaji. Iyalah. Iya nang limbah sudah ditilang polisi, tilang tuh Bang sudah. Tanda tangan itu Bang sudah kada tahu, ya kan? Nah, kada tahu, ya kalau kemana harus apa kita kada tahu. Iyalah. Nah, undang-undang lalu lintas kita kada tahu. Kadang-kadang perboden kita rujuk juga. Nang nyata aja kada boleh belok kanan jadi. Nyata aja bersepeda motor sudah jadi polisi jangan kada behelm, iyalah. Minta behelm aja. Ya, kita kada kawa juga. Iya kalau. Nah, itu cermin kalau kita ini ketujuh melanggar. Nah, itu nang nyata apalagi lah misalnya nang kada tahu orang. Iya kalau. Nah, sembahyang orang kada tahu. Kita subuh tak melawar. Iyalah. Nah, sekarang ya barometernya apa? Kita hendak mengetahui bagaimana ya level iman kita. Sejauh mana kita takutan lawan Tuhan. Lamunnya kita nih tabelujur benar aja, tabelujur itu sekali-sekali boleh, itu uzur lah. Kan sembahyang subuh berennya lantaran begadang pengajian berennya ya kalau sampai jam 12 berennya puyuhan guring pukul 8 aja terbangun. Nah, merasa di hati menyesal kadang. Namunnya orang merasa hatinya menyesal, ya Allah, durhakanya aku. Tuhan meminta 5 kali aja di dalam sehari. Waktunya gini kadang apa? Kadang jadi waktu kita nang sibuk. Iya kan? Ya tak aku kada kawa melaksanakan itu. Sedangkan nikmat Tuhan yang kita nikmati ini luar biasa. Ya. Anyar nikmat hawa, udara, oksigen aja. Ya kalau
luar biasa sudah kedadan apanya, ada pembalasnya kita. Cobai pian merasai oksigen yang berbayar di rumah sakit situ. Ini sarang alang nih para peluru rumah sakit. Cobai masuk ke ICU situ pian, yang kada 6,5 juta nih semalaman hanya mengisap oksigen aja. Iya kan? Nah, apa kabar? Baluman lagi ilat kita, kalau merasa akan padas, nyaman, masin, manis, hidung kalau masih mencium lagi makanan itu ini dan seterusnya. Ya, tangan masih kalau meraba, masih bisa lagi normal seperti orang yang biasa. Namun dikurangi sidin pam, sepanggal aja dikurangi sidin atau seperapat aja. Apa kabar? Iya kalau apa kabar? Kangalihan kah kadakah? Ada usaha nang itu kelimpanan bener aja. Kelimpanan nah kada mau dibuangi. Kelimpanan lah mau dibuangi lah, nyaman aja lah di bawah, di atas kalau mau dibuangi. Bah, apa pian? Lamunnya kada sabar, iya nang apa? Bini kalau salah sedikit aja disumpahinya. Iya kalau, nah anyar dikurangi sedikit aja, itu gin sementara aja. Nah kayak apa? Lamunnya nikmat ini dikuranginya permanen. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita tahu, makanya Imam Ghazali bersyukur lawan apa yang telah Allah beri lawan kita nang di anggota badan kita ini aja kita sudah kada apa ngarannya baluman lagi nang lain-lainnya nang di anggota badan kita nang kita rasakan ini aja. Nah, namun kita pandai bersyukur, bah durhaka benar kita lamunnya kada menjunjung tinggi syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu hanya sembahyangnya, ya kalau baluman nang lain-lainnya bulan puasa, Ramadan mana aja, nang kita disuruh puasa, iyalah. Nah, Ramadan benar aja setahun sekali aja, ya tak kawa aja kada puasa, bahkan bangga lawan kada puasa, kada supan lagi kada puasa, dinampak-nampakakan kada puasa, ya kan? Kalau nang salah kita juga. Pukul 7 sudah menjual lapat. Pembila sampan basi lapatnya. Ditakutin nang menjual nih gurunya ditakutin. Kenapa aja song-song menjualan? Aku menjuali orang nang haid ya. Menjuali nang haid ya kalau bubur gitu juga subuh. Kenapa aja bubur bayi? Tapi ini nang makan siapa? Bayi kah? Abahnya kah aja? Mamanya kah? Lamunnya mamanya, nah ada buati ayam dikit ya. Oh berarti sama aja. Ya kalau pesan orang tua juga. Iya kan? Nah ini dulu perdanya bagus banget lah. Lamun kada 5 asar, ada boleh orang berjualan. Ada ini sudah, ada yang kayak itu lagi. Subuh kita berjualan. Ada kau di pasar, harus di dalam rumah berjualan. Ya kalau tapi di hari ini kada ada. Insya Allah kada ada. Nah ada tuh di Jawa sana. Kada ada. Insya Allah kada ada. Nah, ya Martapura banyak juga. Iyalah. Nah, jadi lamunnya kita adalah pandai mensyukuri nikmatnya itu aja. Masya Allah. Bayar zakatnya kita, bayar zakat. Itu lamunnya sampai haulnya lawan sampai nisabnya kada dinapain ngarannya kada seluruh orang juga pulang kada seberataan juga itu kenapa yuk macam-macam nang di zakat itu. Nah kada nang hanya sekedar duit benar aja ya kan. Nah itu benar aja kita ya kan nang tinggal hak fakir miskin ya tak kawa aja merekayasa ya kah sayang pian orang sayang ini hendak berzakat dibariakannya dulu lawan bini jaga perhiasan bini supaya melindungi bayar zakat timbang sudah tuntung kan diambilnya bulan. Nah hukum Tuhan diakal-akali ya kalau nah kayak apa ya kan hendak membersihkan hati ya kalau daripada nambah daripada hal-hal yang kada bagus, sifat-sifat yang kada bagus.
Nah, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, kita sekarang ini hidup di era yang serba sulit. Ya, serba sulit ya ngarannya. Ya kan, kita menjaga kenanakan kita, masalah pendidikannya, ya kalau nah, ngalih banaruhi ini sudah. Karena apa? Karena sekarang dunia ini semuanya terbuka. Dunia ini di dalam genggaman aja. Hendak melihat apa aja, hendak menukar apa aja. Wih, ini kada perlu ke mall lagi. Hendak makan gitu kada perlu lagi pian. Nak nukar, nah tinggal picik benar aja. Datangnya. Maka kalau kita menyuruh orang, larang menyuruh orang membayari daripada ongkosnya itu. Iyalah. Ada purun nak membari orang namanya 5.000 aja. Ada yang itu sudah berapa? Sudah berlabel 5.000 rupiah aja ongkosnya. Maka jauh banget mulai sarang alang sampai ke pasar situ 5.000 aja ya. Nah, inya nyaman, antriakan, apa kita apa ada menghadangi bandarnya lagi. Nah, artinya semuaan ini saraban apa? Nah, saraban canggih sudah. Jadi itunya canggih. Napa yuk? Tentu masalah-masalah negatifnya gini canggih juga. Ini kada kawak ada yang Allah menciptakan itu pasti berpasang-pasangan. Ya kan? Ada yang nyaman, ada yang malih. Ya kan? Nah, ada yang padas, ada yang manis. Ya, nah ini berpasang-pasangan. Ada laki-laki, ada bini-bini. Semuaan berpasang-pasangan. Nah, paling ngalih sekarang yang kita hadapi yang kayak apa? Nah, generasi muda kita, anak-anak kita yang umurnya masih belasan-belasan ini, dan mereka ini adalah bakal menjadi pengganti kita. Nah, kalau mereka ada dididik dengan baik, kalau mereka dibiarkan hidup berkawan lawan orang-orang yang kada semestinya, ya, maka mereka akan tumbuh, iya benar, taman yang kada terawat juga. Bisi taman mula bagus, beratusan juta tamannya, ya, tapi kada terawat, rumputnya kada diapain, nah kada diguntingi, kada dipupuki, ya kalau permulaannya benar aja bagus, nah akhirnya dulak, nah mintu juga, lamunnya kita anak kita, lamunnya kada kita rawat, lamunnya kada kita didik. Nah, maka itulah pondok pesantren itu adalah alternatif yang terbaik. Nah, ya kan? Ini orang ada alergi loh pondok pesantren. Nyo masuk pondok pesantren itu dia dapat ngapanya Pak? Kalau begawi napa-napa itu dia ijazahnya kada payung. Oh, ijazah. Ya kalau itu bahari ya kan? Wih, ini ada aja sudah pendataan. Nah, di pondok pesantren ini kita dapat mendidik anak-anak kita insya Allah dengan didikan akhlakul karimah, terawasi. Nah, nyatanya dulu nampak ya, lingkungannya dulu ya, lingkungannya dulu di lingkungan orang sekolah, di lingkungan orang-orang yang berbuat baik. Makanya bahari arwah kayu ulun tuh pernah sidin berfatwa ya. Nah, tebulujur nih guru Askani ini ulun mendengar tadi lawan guru sidin ini salah satu murid daripada murid arwah kai ulun ya, Kiai Haji Anam Sya'rani ya. Sidin berpatuan apa aja sidin? Membangun sekolahan itu lebih afdol daripada kita membangun masjid ya sidin. Membangun sekolahan itu lebih afdol daripada membangun masjid. Kenapa? Nang cegar isi masjid nih. Ya kan? Nah ini kita didik. Bangun masjid banyak aja sudah. Iyalah, bukan kada bagus bangun masjid, bagus benar. Lamunnya kawa ini sekolahan ini perlu diperhatikan lebih. Nah, karena apa? Karena anak-anak didik kita ini perlu tempat, ya perlu segalanya lah. Nah, jadi lebih afdol daripada mengulah masjid. Arti afdol itu apa ya? Lebih unggul, lebih banyak pahalanya. Ya, lebih banyak pahalanya. Karena orang yang dididik, nah keluar dari pondok pesantren barangnya, mereka bisi ilmu, dikembangkannya pulang ilmunya,
nah jadi amal jariah. Nah kita lajari pulangnya mengembangkan pulang dari amal jariah terus sampai kena hari kiamat. Ya, nah, sampai hari kiamat. Jadi luar biasa. Nah orang apa ngarannya? Nah, orang bisi pondok pesantren, orang bisi sekolahan, masya Allah. Tapi dengan syarat ya niat yang baik, ya kan? Nah, melaksanakan tugas-tugas dengan baik, ya mendidik dengan baik. Insya Allah ya kan semuaan itu akan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala balasan yang berlipat ganda. Nah, orang yang berpendidikan itu berbeda lawan orang yang kada berpendidikan. Dalam tanda kutip orang yang sekolah di agama lawan orang yang kada sekolah di agama itu berbeda. Ya, sangat berbeda, sangat berbeda. Di antaranya tadi namunnya beribadat tadi, ya kan? Tahu inya seluk-beluk ibadat tuh tahu. Cara berwudu tahu. Nah kayak apa berwudu nang bujur, ya. Nah kita ini syariat ini melajari kita, ya ibu-ibu, bapak-bapak, ya. Syariat ini melajari kita ini, masya Allah lengkap banget sudah di dalam kehidupan. Nanti kan hendak menuju lawan Tuhan nih, nanti kan selamat dunia sampai ke akhirat nih. Itu lengkap benar sudah. Makanya para ulama itu ya ada menyusun beberapa buku, beberapa kitab untuk bagaimana orang ini ya di dalam kesehariannya melaksanakan kegiatan-kegiatan keagamaan. Mulai kita bangun guring sudah ada ajaran Nabi kita Muhammad. Kadada biar di mana aja kadada syariat Nabi Muhammad ini lengkap. Bangun guring disuruh kita melantunkan kalimatut tauhid, ya kan? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tujuannya apa? Supaya kita ingat lawan Tuhan, supaya ketauhidan kita ini kuat mantap. Hanyar kita apa? Hanyar kita bertahmid lawan Tuhan, bersyukur lawan Tuhan. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Kita membaca itu aja sudah apa yuk? Bersyukur lawan Tuhan. Kita masih diberi kesempatan lagi. Alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi Allah. Ya kah? Alhamdulillah Tuhan masih mengembalikan ruh kita. Artinya kita diberi kesempatan hidup pulang kita. Alhamdulillahilladzi ya ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adina li bi dzikrih. Masih diizinakan Tuhan lagi kita menyebut sidin, mengingatkan sidin. Nah kada gampangan ya kalau ini dilajari. Baca deh kita lawan tadabbur, bujur, ingat, bujur ya supaya meresap ke dalam hati dan ini akan memberi efek yang positif benar lawan kita. Namun kita ingat lawan Tuhan, insya Allah kadar hubud dunia kita itu akan terkikis sedikit-sedikit. Nah, karena hubud dunia ini apa aja lamunnya orang sudah hubud dunia, kada tahu diperboden, ya diranjahnya terusnya, kada tahu urusannya. Yang penting apa kehendaknya tercapai, ya. Nah, kehendaknya tercapai. Nah ini supaya kita ada benteng yang dapat menghalang-halangi apa ngarannya hal-hal negatif tadi, ya kan? Nah itu diantara vitamin-vitaminnya itu jangan kadang membaca zikir dan wirid tadi. Nah, zikir bangun guring, wirid bangun guring, zikir batuntung sembahyang, wudu ada bacaannya, ada doanya, ya. Apalagi nang lain-lainnya banyak. Semuaan walhasil ingat lawan Nabi Muhammad, ingat lawan Allah Subhanahu wa taala. Hendak berusaha nang bujur. Oh ini pengusaha nang diajarkan oleh Nabi Muhammad. Begawi di manakah kita? Ya kan baik di pemerintahan ataupun di wadah orang, tahu nang bujur nang benar, tahu nang salah, tahu nang halal, tahu nang haram. Iya kan? Nah,
itu diantaranya benar aja itu. Ya kan? Hendak jadi pedagang nang jujur. Hendak menjadi orang nang begawi, layani masyarakat dengan bujur. Jangan dingalih-ngalih hataminya. Ya kan? Jangan diakal-akali. Ya kan? Jangan diapain, disulit-sulitakan, jangan. Apalagi orang nang kada tahu nang lemah, bantu ya. Satu kali aja kita membantu dengan ikhlas, walaupun itu tugas kita, salah-salah itu namanya menyebabkan kita masuk ke dalam surga. Nah, walaupun itu sepele, ya, menghilangkan sesuatu yang dapat menghalangi jalan orang ataupun yang membahayakan orang, itu masya Allah pahalanya ganal banget. Nah, apalagi di seluruh kehidupan kita tadi terus mengingat Allah, terus mengingat Rasulullah, ya, menjunjung tinggi perintah-perintahnya, menjauhi larangannya sekecil apapun. Makanya kita itu disuruh lawan Nabi bertaubat saban hari, ya kan? Bertaubat saban hari. Apalagi orang yang kada tahu, ya kalau pasti banyak aja yang melanggar. Jangan kada bertaubat, jangan kada beristighfar. Kalau di kelas-kelas para ulama aulia, ya, orang nang gopil aja tahinya gopil, pernah nya kada ingat dengan Tuhan, ya tahinya bertaubat. Padahal itu kada melanggar hukum, ya kalau, nah kada jelas dia melanggar hukum, ya kada bertaubat. Apalagi kita nang marfuq bin dzunub, kita orang nang, nah dosanya berlumuran, kada tahu kita napa-napakah dosa-dosa yang kita gawi, baik nang sadar ataupun nang kada sadar. Nah, jadi inti daripada apa? Daripada kesemuanya tadi, intinya junjung tinggi perintah Tuhan. Nang wajib itu sudah harga mati, ada kalau di apa-apai, ya kan? Nang sunat-sunat pun junjung tinggi perintah Tuhan. Jangan disepelekan. Walaupun masalah siwak benar aja, ya kan? Jangan disepelekan. Orang sembahyang malah membawa siwak, ya kan? Atau sebelum sembahyang wudu bersiwak, kita melihat, ya kan? Nah, lamunnya kawa mudahan aku kawa tegawi. Jangan kita sambur, jangan disambur. Orang menggawi nang sunat Nabi, ya kalau, napa itu aja, pina peragah paanunya aja. Nah, jangan. Namun mintu kena, iya kan, haur-haur mengurusi orang aja kena, kada tuntung-tuntung, kada tegawi-gawi, ya kan orang berjukung tuh, kada marah-marah, kada kayo-kayo, iyalah, banyak melihat orang kene, ada aja, nah jangan. Walhasil kita kada perlu maanu mengurusi orang, hasibu ampusana, kita koreksi diri kita seorang aja, banyak benar lagi aibnya, banyak benar lagi kekurangannya. Nah, itu inti daripada penghidupan ini. Nah, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Syariat Nabi kita Muhammad ini syariat nang samhah. Syariat nang kada nang fleksibel, syariat nang kada kaku. Apapun ada solusinya, apapun ada jalan keluarnya. Model orang sembahyang juga disuruh berdiri, wajib kada berdiri. Rukun sembahyang berdiri kada? Berdiri, ya kalau diantaranya lah guru lah kia muqadirin, ya berdiri. Tapi lamunnya orang nang kada kawa, nah boleh sembahyang berduduk. Tinggal lagi nang kada kawa tuh sampai di mana. Nah itu anjana wajibnya. Nah, apalagi sembahyang berjamaah, nah, jangan kada dilestarikan. Ini syariat Nabi, Masya Allah, syariat yang sangat luar biasa. Sembahyang berjamaah ini banyak benar faedah dan keuntungannya. Jangan sampai kada. Hendak berjamaah ini kada perlu ke masjid aja, Pak, nyakawa ke masjid juga, ya kan? Bina dulu rumah tangga kita, bina. Bawai anak kita, bawai bini kita, bawai binantu kita. Ayo bangunan subuh kita sembahyangan dulu. Ayo sembahyangan. Zuhur ia pulang, ya kan? Asar ia pulang, maghrib ia pulang,
subuh ia pulang. Nah ini nang kita harus napakan ngarannya, nang mesti harus kita perhatikan lebih daripada yang lain, karena ini asas. Nah, lamun asasnya sudah kada bujur, ngalih tahu urusannya sudah. Kada sumbahyang rasa kada papa, ya kada sumbahyang rasa kada papa, ya Pak. Nah berbuat hal-hal dosa rasa kada papa. Nah ini ngalih benar, orangnya sudah rasa kada papa tuh. Nah ngalih benar sudah, ya kalau. Nah ngalih benar sudah. Nah ini yang paling penting kita. Yang paling penting junjung tinggi tadi apa aja. Nah, sembahyang berjamaah, ya kalau. Nah, maka sembahyang berjamaah ini pahalanya ganal benar. Ya. Ada di dalam kitab I'anatul Talibin itu ada cerita ya, orang sembahyang berjamaah ya. Itu orang tahu dinilai sembahyang berjamaah, tahu dinilainya. Ya, mereka kada mau lalu kada berjamaah. Bahkan orang bahari itu lamunnya orang kada sampai sembahyang berjamaah itu takziahi orang. Ditakziahi. Nah, model orang meninggal juga dilawati orang. Ikam harus sembahyang berjamaah kah? Ya Allah, kasihannya ikam apa? Dimintui orang. Kenapa? Karena orang nang kada sembahyang berjamaah itu pasti ada ya sesuatu nang digawinya, jadinya kada sampai kalau sembahyang berjamaah itu nang melanggar hukum. Nah, lain orang udzur karena ya kan, ini nang kada udzur. Apalagi beristilah. Orang di berjamaah situ inyokan jadi di buncu masjid sembahyang sorongan. Ya. Nah, ini nya kada tahu dinilai benar aja. Lamunnya orang nang tahu dinilai tadi kada mau. Lalu ada cerita di dalamnya anak itu, orang nang kada sembahyang berjamaah. Lalu ingat lawan hadis Nabi, sembahyang berjamaah itu lebih afdol daripada sholat sendirian itu 27 kali. Mencari kawan berjamaah kadada. Lalu napa ya? Namun mintu aku sembahyang isya ini, sembahyang itu 27 kali aja supaya kau meimbangi. Nah 27 kali sembahyang isya dia, ya kah? Qobliyah ba'diyah kita barat benar sudah. Ya, nah ini orang yang sudah, ya kah? Tahu dinilai syariat itu, kada ada lagi rasa uyuh, kada ada lagi rasa. Nah, model kita juga hanya dapat duit 1 miliar, ada bisa mendapat duit 1 miliar, bisanya hanya 1 juta 2 juta, ya kalau dapat durian runtuh 1 miliar, bah jalur orang ambil ini juga, bah tahu lagi ya, uyuh sedikit hilang uyuhnya, ya kalau. Nah mintu juga aja ulang tahu lawan nilai ibadah, jadi kayak itu juga. Mereka lamanya sudah kada, masya Allah. Makanya orang-orang bahari itu, ya orang-orang bahari itu di majelis ta'lim, nah sembahyang di sini, sembahyang sih luar biasa. Kayak di Hadramaut, ya di Tarim situ, nah, orang sembahyang tarawih itu sampai subuh, sembahyang di sini 20, sembahyang pulang di situ 20. Sembahyang pulang situ 20, sembahyang pulang situ 20, sama laman suntuk. Orang tuha-tuha, ya tak orang itu, kenapa ngarannya menggawi aja. Kada mau ini meninggalkan itu, karena ini buah tahun, belum tentu tahun depannya terdapati lawan Ramadan pulang kesempatan itu. Nah, ya orang tuh kada dapat, kada kelihatan bina uyuh. Bayangkan dia, kita memang amalkan sembahyang witir aja 5 tuntung sembahyang isya kada bi istilah benar tak wudu, ya kalau wudu isya itu juga sembahyang witir kawa menggawe seminggu karena setahun kalau gawe. Nah, jadi keistiqomahan itu ya kalau adalah bagian daripada maunah dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ya kita dengan berkat kita nih, ya kan, menjunjung tinggi perintah Tuhan, ingat lawan Nabi Muhammad. Nah malam ini kita apa? Memperingati maulidnya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan Tuhan menurunkan lawan kita rahmatnya, hidayahnya, taufiknya, sehingga kita tahu mempunyai hati pulang nang
hendak benar ya apa akan ngarannya efisien akan supaya umur kita nih bermanfaat, waktu yang diberi Tuhan ini sekali bermanfaat. Biar endingnya kayak apa aja orang mengaji kama apa itu seberataannya orang nang pandai mengatur waktu. Jadi hidup di dalam dunia ini hakikatnya pandai mengatur waktu. Oh ini waktu sembahyang. Oh ini waktu berusaha. Oh ini waktu guring. Apabila seberataan itu dilandasi lawan ilmu, sabarataan pahala aja. Berusahanya apa pahala? Iya kan? Nah kadang orang mengikuti tasbih aja bang mau pahala. Nah ke pasar itu kan ke pahala juga. Satunya ke pasar niatnya kada ada lain, hanya membuka toko turun mulai rumah niatnya hendak memberi nafkah anak bini, hendak menganuakan kewajiban non anak bini. Ya kalau ingat pulang ingat supaya halal kayak apa memberi makannya anak bini. Tentu aja mau upatin kayak apa usaha yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, usaha yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usaha yang kada ada tipu daya, usaha yang kada ada nang menutupi aibnya. Seberataan itu inya berpegang bahwa rezeki Tuhan sudah nang mengaturnya. Adapun usaha itu hanya sekadar ikhtiar. Jadi kada perlu inya hendak nang menyodorkan inilah kada perlu. Mas sudah buka tokonya mencari apa orang ini nang baik ini nang kada. Ya kalau orang nukar alhamdulillah, orang kada nukar belum lagi rezekinya. Ini kita kada payu, toko di sebelah payu benar. Macam-macam dipintakan kalau orang pintar tuh banyak macam-macam supaya langganan tuh ada ininya. Iyalah. Nah ini ngarannya orang nang berusaha dapat rezeki rasa usahanya. Nah kada mengikuti lagi lawan apa nang jar Tuhan. Makanya ujar Imamul Haddad ya alladzi qusimta hasilun ladek. Nang sudah dalam ikam di sini dapat bagian ikam tuh itu pasti ikam dapat. Alladzi li ghairi la yasil ilaih. Nang mana nang lain ampun ikam ada tapu huruf kada mau jadi ikam pokolehan. Ujar orang bahari napa? Nah rezeki ayam kada dipatok alam. Nah, apabila tauhid kita nih sudah pas kayak itu, nah sudah alhamdulillah. Ya kalau mantap sudah tak sebutin kita sudah dapat jaga bujur-bujur. Pasti rezeki yang kita peroleh halalan thayyiban insyaallah. Maka halalan thayyiban ini membawa keberkahan di dalam hidup. Biar pina pas-pasan aja, tapi lihat aja biar orang mencari berkah dari. Lihat aja hidupnya nyaman, kada ada kusutnya. Banyak bisi duit bermiliar-miliaran ya kalau tapi kusut aja. Lawan bini berambangan, lawan anak kada betaguran, lawan orang banyak masalah. Bujur aja di dalam rekening miliarnya banyak benar. Tapi apa arti kehidupan? Ya kan? Timbahnya mati tetap diwaris bini juga. Hanya tuntung bidah bini banang sudah nang melamar. Ya kalau jadi laki uyu mintu benar aja. Nah uyu mintu benar aja. Nah kalau kita kalau bisa memanfaatkan ini bisa. Ya kalau akhirnya kada ada manfaat. Bawa ujung aja kita. Makanya diberi Tuhan kesempatan ini hendaklah gunakan dengan sebaik-baiknya. Nang bisi duit banyak bersedekah. Nang mana nang kada bisi duit misalnya kawa bantu lawan tenaga. Kada kawal lawan tenaga, lawan pikiran. Pokoknya biar orang ini apa? Setiap langkah itu kebaikan. Jangan tersirat di hati kita di hari-hari itu yang hendak membunguli orang. Ini bangun guring napa-napa nak memikirkan akali orang sudah. Hanya guring, hendak guring itu sudah maraton strategi sudah. Kiapa isok supaya inilah Allahu Akbar. Itu jauh benar daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ulama-ulama bahari hendak guring, napa ya? Hendak guring. Mereka merewin kembali napa? Aku gawilah siang tadi.
Oh nang kayaknya. Apabila ada nang jaga, inya bertobat lawan Tuhan. Esok harinya didapatinya orang minta maaf apa-apa. Dan limbah inya hendak guring tuntung habis guring sudah. Inya memaafkan, dimaafkannya apabila ada orang bisa salah lawannya. Hendak guring, oh orang bisa salah lawannya, aku maafkan dia sebenarnya itu. Nah ini melatih hati supaya hati kita bersih, jangan sampai ada kotoran-kotoran. Padahal kita memaafkan tuh apa? Gengsi, orang kan tahu juga dalam hatinya juga. Cuma nangaran iblis lah rasa maafkan ini. Ya kalau rasa apa? Rasa kalah benar tadi. Padahal kan padahal orang kan apa pada. Nah itu ulama-ulama bahari. Nah kalau guru kaspul bahari guru kaspul itu bahari. Sidin bilanya bangun guring, hendak guring lawan bini Sidin lu penderan dulu lawan bini. Aku minta ampun, minta maaf lawan ikam di sini. Kalau pina ada kewajiban aku lawan ikam nang kada aku penuhilah. Itu saban malam Sidin itu. Ada kita pang lawan bini. Nah. Ya kalau bama maya aja. Kasihan bini. Ya, bini mintu juga. Bama maya aja lawan laki. Jangan lagi. Nih bini mesti harus taat lawan laki. Jangan. Ya. Zaman wihini itu banyak pegang bujur-bujur. Kalau bebinian khususnya pegang bujur-bujur. Kenapa nang dipegang? Kada banyak. Jaga sembahyang nang 5. Puasa di bulan Ramadan gawi, ya. Kemudian jaga kehormatannya. Menjaga kehormatan. Ya kalau limbah itu apa? Taat lawan laki sudah ya. Masuk surga jar Nabi. Hendak pintu nang mananya. Sudah gampang itu aja. Seberataan nang lain nang 3 tuh insya Allah kau aja menggawi. Cuma nang paling barat tuh nang sebuting tadi. Apa yuk? Taat lawan laki. Jar ulama, ada ulama nang pendapat guru setengah daripada bebinian tuh durhaka lawan laki apa aja? Ya, menangati laki bebini. Nah. Laki ini anak bebini ditangati. Mukanya. Nah itu aja setengah durhaka juga aja. Biar bukan bapak-bapak. Iya kan? Nah, kada pang ibu-ibu kada. Insyaallah laki pian kada nang bebininya lagi. Amin. Asal dia bujur-bujur. Lamun pina salah-salah ya nah timbul itu mamanya maju aja. Nah, hati-hati. Ya kalau hati-hati benar itu. Kadang mutani bang kada. Iyalah. Nah, jadi taat lawan laki tadi itu penting banget. Itu penting banget. Sebenarnya ini hendak ulun berkisah nang lain pada nang lain. Banyak aja juga sudah orang mau berkisah lah. Nah, pada inti-intinya aja sudah. Nah, inti-intinya aja sudah. Ya kalau nah, di pertemuan ini ya kita manfaatkan, ambil faedah-faedah yang bermanfaat. Faedah nang cegar kita selamat dunia akhirat itu nang iyanya. Ya kan, sembahyang, bujur-bujur. Ya kalau kewajiban kita baik lawan laki lawan anak laksanakan. Berdagang bujur, begawi bujur. Kada begawi nang cegar hendak hendak mengalih-alihkan orang tujuan dunia, jangan. Ya kalau insya Allah selamat aja. Nah, lamunnya kita ketuju mengalih-alihkan orang, kena karma itu ada, pasti mengalihkan orang juga kena. Sama ada di dunia langsung, apalagi di akhirat. Nauzubillah, kita jangan sampai mengalihkan Tuhan. Parak mana intil banget melihat surga sudah ya kalau sekalinya banyak benar lagi urusan-urusan yang belum tuntung. Nah jangan. Ya kalau jadi pejabat nang jujur, nang baik, nang kadada sama sekali tipu daya. Ampun orang juga, ampun sorong juga. Jangan pandai mengakali, ya lah. Nah, mintu juga nang berdagang, mintu juga.
nang bagus-bagus juga, nang kada-kada juga, nang halal-halal juga. Ya kalau ampun kita. Walhasil itu pegangan hidup tadi. Kada ada lain. Ujar Imam Bahari itu hidup nyawa di sini bujur lawan benar itu tingguti di sini. Selamat aja kita. Lamunnya orang pinabaan bakalah lawan orang. Iyalah. Jangan hendak bakal karasan. Selamat dunia akhirat selamat. Iyalah. Insyaallah. Lihat aja kan hidupnya berberkah banget. Sampai ke anak cucu kita berberkah aja. Biar kalau tapi berduit, tapi orang melihat nyaman kehidupannya sama wabadan, sakinah, mawaddah, warahmah, ya kan? Rami dua laki bini bercumbu walaupun sudah tua, rami aja kadada pina berangut-rangutan. Nah, kadada lawan anak sabarataan taat menurut barataan lawan kuitan. Kadada nangelemnya anak kadada. Ya kalau? Nah, kadada anak nang minum apa itu ini ngarannya apa? Macam-macam ini. Nah, ada wine macam-macam, topi miring, macam-macam jinet macam-macam. Ya kalau obat tulang dimakan 10 biji, nyata. Iyalah, lemnya tegar kurang mah lemari, diisap, asek kita nang jadi lemari kan. Nah ini hati-hati banget, ya kan? Kelanakan kita jangan sampai kena inya tadi larut. Nah, dan yang paling penting juga pulang ini handphone anak-anak kita mesti dikontrol dengan baik. Jangan sampai ya kan inya terjerumus lawan hal-hal yang kada kita inginkan. Karena di dalam handphone tuh biar pian kada memicik nang itu, inya ada nah lewat sorongan. Karena tuh bulujur kan anak penasaran terpicik. Nah, raminya aja. Nah, habisan. Ya kan? Nah, habisan. Nah, jadi para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, waktunya sudah jam 11. Ya kan? Sejam lagi lu kan Bapak Jokang biar lu beli ke Martapura itu kalau pergi helikopter kena. Iya kan? Nah, aja insyaallah apabila kita hidup bujur benar tadi, junjung syariat Allah, junjung syariat Nabi kita Muhammad, nah insyaallah kita kena akan hidup berberkah ya. Nah jadi mudah-mudahan dengan kita berkumpul pada malam hari ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa kita, ampuni dosa kedua orang tua kita, diampuninya dosa kerabat kita, kawan-kawan kita, handai tolan kita, jiran-jiran kita, dan orang yang pernah berbuat baik kawan kita doakan mudah mereka mendapatkan rahmat, mendapatkan taufik, mendapatkan hidayah, hidupnya berberkah, hidupnya bujur benar siratal mustaqim, amin Allahumma amin. Nah kira-kira itu ya kalau lah nang ulun sampaikan ya kan ulun ini kata bisa juga nang formil benar itu. Nah nang inti-intinya aja sudah ya kalau jangan pada sembahyang, jangan pada puasa, lamunnya bayar zakat, bayari zakatnya, lamunnya cukup duitnya naik haji, ya kalau aduh sang aling-aling, ampun orang juga, ampun sorong juga, selesai damai hidup. Nah, kira-kira itu yang bisa ulun sampaikan, kurang lebihnya mohon ampun maaf, ya kan? Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah,